Tata, tata, Eh, inki tokoria? ah, naki gwateba? Inki Gochiang'usire? tokoria? Inki tokoria? Tokoria, omanyete baba noroche endagera teiyo iga, ngai bono nyoka akarusirie endagera? Ninche okoboria inche omanyete buna twa omwatoiborete momanyete buna tokorara. Yaya aye nonto omino one togontebia igo, omanyete bono endagera buna inche yamborire pi, naye orantebie ase nyoka akarusirie endagera, omanyete nomanyete. Inche tinkomanya ase akarusirie endagera, inche tinkomanya amatuko atato Bono nkore ki? atararagera. Naki ngokora eng'ina yane? Nyieke rende mondie. Yaya, aye into ntori koria nyama ya monto. Ntomini. Omanyete tiga ngotebi iga, Nyasaye nabwate omoroberi, tiga gotwara stress chinyinge. Nimanyete, nkogenda ande ase gete nyore endagera mbaretere. Riende kora bwango inche enchera nanyarete Naende rimanye inche niso tokombekera ege tokombekera na esibiti eywo obwate, tokombekera esibiti eywo obwate. Yaya enchera yanyarete. Bono naki Onye togokora? tari igo inche ng'irane sobo mama. Omanyete bono nontebi iga, omanyete twabeire togosaba obosie twarosia erongori, ase nomanyete ntwagendaaa sobo okiondo gochia rogoro aa nini nini nini, naende twasabire kabere kabere. Naki bono togokora? Ng'a rosia anga akadiri ang'o naki togokora tonyore obosie, torosie endagera torie. Inche tinteti rongori. Kai rende nkorusia, onye gwateba mokonyeka morie. Inche tinteti komanya aye rigia egento okorigia toragere. Inche tinteti. Obokima otagete koragera. Tinteti bokima ntete enyama na omochere. Enyama na omochere? Antivirus abe enyama na omochere? Eywo ntanya korora. Okare nabo mwakarire na nyoko riria ntarenge oo mokoria enyama na nyoko iga aria, mwamanya gocha mwasabusia chisuguri taibo? Eh, tokoriera erumu. Naende omanye go yaani tobwati to omwana oyo omosinini ninki ekogontebia lakini? Tokore iga, gese nomanyete baba omwabo Osoro, ntagete bono ande omong'aine, tokore ediri eh, kaba active eng'ina yane, tiga twara stress titoba active. Genda, tokore ediri ere iga, omotebi twarugire obokima, atokonye bwogototereria eh, ogende akwe obosie na egekombe, na inche eminyoke ase egete, nsabe obosie bwogototereria, torosie mboisane ng'o egancha iga obeke monwe, tobeke monwa. Inche tindetire ngori. Lakini naye naki otomaete oboibi iga, omanyete onchire namaete korande oraserasere ebinto iga oibe eng'encho gete iga twabeka monwa. Aye bono nigo okorete omotwe iga onganyererete inche. Nakoigeria onchire oboibi. Ah, bo oboibi Ase inye engencho omanyete okomoigereria. koiba, ase engencho omanyete koiba naye genda oibe bono egento. Aye nkonye korusia gento? Inche aa. Mm. Tata Eh, inche igo- nde kondoma. Gocha ase ende, Yaya enchara tonyare. naki ngokora rende? Tata kora emipango. Amaria amara akoriana. Abana bane bono naki nkobakonya gaki. Bono ngai lakini nyoka ere akarusirie endagera mwaria. Bono nintwe okoboria. Tekong'ina na oboenenu aye. Ngai nyoka akarusirie endagera mwaria. Eh? Iga endagera tori intwe enchara. Naki naki oroche magokoro togokora? Aa inche tiagontebia magokoro enda ngwate kere inche ndigere endagera. Bana bane bono naki nkobakonya? Igo riria gwatokaneti ntwana na mama inki Inki kwamanyete kwamanyete togocha koria? okoria? Gese namaete ninwe mogocha kondigia endagera atwaria, inwe momaete ase endagera egotoka. Torigi Torigi naende karatiga. nayo. Nayo monene. Intwe naya ng'a omosacha. Ngotakere korigia endagera. Inche niso, inche tindi mosacha inche niso. Eh, gese rende naye otakere korigia endagera. Bono intwe Bono abana bane ntabwati Toirani naki sobo. ngokora. Sobo mama. Ha? Sobo mama. Naende sobo mama omino, igo mwang'inchoke motete ntigare inche nyomba iga nkwega. Yaya toirani aye bono ase oria kwatorinire endagera. Aye tori koigwa enchara intwe tokoigwa enchara toirani. Gose mbaretere anti anti omong'ao obarosirie endagera mwaria. Yaya ngai akorusia onye aye tori koreta. Onye aye tori koretera engai Bono ya onchiri one, ng'a advice meri chidini nkonye aa. Bono aye toa inche bono ogotoirani sobo mama. Omanyete yango kwarenge omong'aini, ase taikunekete nonye matoke iga, Yaya. rito iga, eh, Yaya. ma mam magokoro. Omanyete naye ng'anchete lakini gwansa koba omobe, omanyete mokogenderera iga nkosoka nainche mbatige iga ng'ende noo kericho, mbere oo. Ntokobwati sobo mama tata. Abana bane, Mm. naki bono ngokora? Ng'a advice bono, Ebitore, eh? ebitore. Abana bane gaki Bono nkobakonya. toirerere sobo mama. Ya soma mino tata. Yaya sobo mama toteti kwenda. Ori to ngoche twagosanete nere pi akang'anga pi. Bono gese toiro. Ah, bono aye magokoro. Ontomini one. Kora iga. Na inywere ediri gete. Genda riko aria ruta aye. Enyama na omochere. Ah, beka aya amache riko iga aria naakire ediri endagera ngochera. Tigokumia aye. Tigokumia. Kogure. Beka amache egete esuguri gati gati gati, eh, esuguri eria enene, ya moisinchu karansa iga. Tokore iga, omanyete ya, tokore ediri namotebirie, asoe riko iga aria, abeke amache, to- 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 toake ediri naye sawa? Diri. Ya na na naetete moisonde, nkare amatoke ya okiondo iga aria amange sana, naende omanyete abwate amatoke amanene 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 amanene, lakini omonto oria tancheti koooo gotwa matoke aria. Ntokwana naye yaa, tobutore ritoke riria, mobeke monwe koba mogokuya, tonache rimo yaa, tari etokoiba etokonachi tokorusia Aya rimo. boki inche tindi gochia. Ng'e ase ki? Akobeka emesira. Yaa omonto otari mesira. Okwenda onanto. Oria amaiso abarire tiga yaa amaiso ako abarire tiga. Yaya inche boki ando tindi gochia. Igo bono tobe enchara. Kaba omong'aini yaa, yaa omanyete yaa inche bono naye ogontengerera. Aye ntagete otenene na na ninety, ogotenena omote igoro. Kokorora omonto, kwabugia egechuna kwaigure? Okobugia igo namanyire ntige ndebisare nonye ritoke nyaro iga aria. Onye omonto taiyo mbutore ritoke riria, soke narorio, torabeke ya monwe. Ndibeke Igo naye omosori, ogosoire? eh, ndibeke omosori yaa, chinyanya chiaye nimanyete ase nkosaba. Eh, orie yori yori yaa, onywe omosori aa pa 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 pa, ne ne ritoko oigote yaa. Igo naye Ekero chakatiri ogosoire? ako. Inche ngosoa, aye okirira atambe aye nigo ogontengerera. Yos. Yaa kaba omong'aini buna iso, chiesera 90. Oching'encho eria, omanyete yaa, kwaibete emesi omanyete yaa, nimanyete, niye kwaibete emesi, nimanyete ng'a bono aa gonchorera ediri, ogonchorera ediri sawa. Sawa. Tong'inchokera. Yaya. Naki nagotebia, ontengerere, nibe ritoke ria ekiondo, inche ndibutore sawa? Tokore rende bwango, tosoke bwango, omorori kai ore? Omorori oyo iga, oyo tori omwoge yaa? Oyo mbuya ore, aye bono ogokirera omote igoro iga aria, buna ngoaka iga okore omonto, omogerie egechuri totame, ne ritoke. Tokore bwango, aye magokoro, nachire, beka amache akobara. Abanto baminto baria motogete mbuya more iga, ase amarieta inche nkorokwa Antivirus. Nonye ndane efamiri yane omanyete omocha mwateba timbwati famiri. Babokia onde bang'akire iga amatobe baba osoro, rero nimbwate abana bane nonye na omobeiba, nonye na mum, nonye na efamiri yane baing'ana iga. So abanto baminto soa iga youtube, subscribe Ndizi TV, naende tobwate echannel ya abana ekorokwa abana smart. Na iga aria rigererio aria, nigo egosemi naende eelimisha abana. Mobeibe, notebie abanto aria kende. Ah, naki mwanyagetinge buna mwaigure inche mbochaberi moka antivirus. Nonde iga na abana bane, oyo akorokwa Ntomini na oyo akorokwa Nchiri, mbabwate echannel yabo iga aria ekorokwa Abana Smart, ase igo ekero gwasubscribirie yaito Ndizi TV, you can go echannel yabo ekorokwa Abana Smart gaki bi bataga aria egento keria kebariri na ekengere keria toeba, just to promote them. Ma mam, kuna kitu yenye unaweza ambia watu? Kuambia tu wa subscribe Bwana Smart Comedies. Onjimbo. Nchiri, kwana ngotebie. Obokwani mbuya more, mosubscribe abana smart na mogotonyora. Okay, mwarora efamiri yane buna ere iga, nere na abana abanto bang'anchete, soa iga aria subscribe, aba naba efamiri yane, rute esmile gochia aria. Naende esese Mum, mum smile. Eeh, kare inche.